Диналъул вацал, хӀисаб гьабе, ятулейго усул школалдаго йиги подружкайила гъой, хъвадарилаха. ХӀисаб гьабе, нилъеца контроль гьабунгутӀиялъ гьитӀинго хӀарамаб жо, бищун кӀудияб хӀарамаб жоялде ругьунлъула руго лъимал. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ХӀакъикъаталда, диналъул вацал, нилъ гӀумру гьабун бугеб гьаб дуниял кутакалда ургъел бугеб, хасго гьаб ахир заман ургъел бугеб заман буго. Щайила нойца ургъел бугеб заманила абунани, хӀисаб гьабе, нилъеца лъимал ругел эбел-инсуца, мисалалъе, къиямасеб къоялъ Аллагьасда цере тӀурачӀел Аллагьасул амру, Аллагьас нагью гьабун, Аллагьас гьукъарал жал нилъеца гьариялъ, нилъеца къиямасеб къоялъ нилъецаго жаваб кьезе ккола. Гьелде тӀаде, гьеб ургъалиде тӀаде хӀисаб гьабе, диналъул вацал, нилъеца нилъерго лъималазул жавабги кьезе ккола, нилъецаго гӀадаб гӀумру гьал лъималаца гьабунани. Аллагьасеги мутӀигӀлъичӀунани, гьитӀинго нилъеца гъозе шаргӀги малъичӀунани, цинги гьитӀинго Аллагьас гьукъарал жал, Аллагьас нахъчӀварал жал гьагъал лъималаца гьаризеги гьарунани, нилъеца двойной ургъел гьабизе ккараб заман гьечӀеха, дуниялалдаги ахираталдаги. Гьединлъидал жакъасеб рузманалда бокьун буго, диналъул вацал, эбел-инсуца лъималазе тарбия кьеялъе бугеб кӀвар, кин исламалъ ахӀула ругел, кинаб къиматалда цинги ахӀула ругел исламалъ эбел-эмен, цинги лъимадул кӀвар гьабизеха, ургъел гьабизе. Гьелъие нилъее ТӀадегӀанав Аллагьас гьесизарула руго, Аллагьас нилъеда малъула буго. Къуръаналда Аллагьас абула буго Суратул АхӀзабалда 21-абилеб аят: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. Аллагьас абула буго дов аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва алигьи ва саллама, нахърилълъине, дов авараг вукӀараб хӀалалда нуж рукӀине, дов аварагас гьабураб жоги нужеца гьабизе, дов аварагасулъ жинца танила лъикӀаб нужее нахъ суннат. Нуж гъуса нахърилълъине жо, Аллагьас абула буго, жинца лъикӀаб нахърилълъине нуж гъов аварагасулъ танила. Лъие тараб, диналъул вацал, Аллагьасул рахъалъан жиндие кири бокьарав чиясе, ахираталъул рокъол Аллагьасул рахӀматалде хьул бугев чиясе ва жинца гӀатӀилъиялъулъ, захӀмалъиялъулъ, къварилъиялъулъ Аллагьги рехсарав чиясе. ХӀакъикъаталда нилъ гьечӀеха гъол, нилъеде тӀаде захӀмалъи бачӀаниги, алхӀамдулиллагь, нилъеда Аллагь кӀочонаро, нилъеца Аллагьасе рецц гьабула. Гьеб захӀмалъи биччарав чиги Аллагь вукӀин нилъеца кӀочене толаро. Гьебго авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, ричӀчӀунел чагӀиги нилъ руго, аварагасул нухдар нахърилълъунел чагӀиги нилъ руго. Нилъеца дуниялалда жаниб гьабураб гӀибадаталъухъ Аллагьасул рахъалъан рахӀматги, Аллагьасул гӀазабалдасан цӀунизе, Аллагьас жиндирго цӀобалдалъун алжаналде ине хьулалдаги ругел нилъ гьечӀеха гъол, нилъеде бугеб хитӀаб гьечӀеха. Гьедин Аллагьас жиндаго цере чӀелалде цебе нилъеде чӀаго ругегӀан заманалъ малъула буго дов аварагасулъ, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, жинца гьеле гьединаб берцинаб нух танила, балагьейила, цӀалейила, хьвадейила, дов аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, кин гьабурабали. ХӀисаб гьабе, диналъул вацал, гьаб Къуръаналъул аят бачинги, цинги нилъеца гьаб вообще гьаб тема цебе бахъиналъуги гӀилла цинги буго, цо диналъул вацас абуна, гьанчи дун гъол рукӀунделъул лъималгун футбол хӀалайила гьаб доб гъодилан вихьун, цинги дуца щайдила гъозие цо гьитӀинаб вагӀза-насихӀат гьабулареб, анлъабилеб, анкьабилеб классалда ругел лъимал, гьанчи рокъор сообщениеби рачӀун ратулила телефоналдеха. Гьанчи проверить гьабураб мехалъ, гьав щивила абураб мехалъ, лъимадуца абулила гьав вугила жиндир гьудулила абунха. ЦӀакъго цинги эбел-инсуца кӀвар гьабиялъ, усу телефонги проверить гьабун балагьараб мехалъ, диналъул вацал, хӀисаб гьабе, ятулейго усу школалдаго йиги подружкайила гъой, хъвадарилаха. ХӀисаб гьабе, нилъеца контроль гьабунгутӀиялъ гьитӀинго хӀарамаб жо, бищун кӀудияб хӀарамаб жоялде ругьунлъула руго лъимал. Гъоб гьечӀищ нилъеца нилъедего тӀаде гьабизе кколеб ургъалиде тӀаде бищунго кӀудияб ургъел? Кинха нилъеца, мисалалъе босун, чи вукӀине бегьула дин исламалдаса дав рикӀ бичӀчӀен гьечӀев, лъаларев. Цинги гьелъ нилъер гьанирги рукӀине рес бугелъулха, диналъул вацал, гъудинал чагӀазе цо дагьал насихӀатал, щиб, гӀалайгьиссалату вассалам, аварагас нилъее тараб, гьеле гьеб нух цо дагьаб баян гьабизе бокьун буго. Лъимерилацин абичӀогун гӀам гьабун, инсанила абулеб буго, гьев гьетӀулила жиндасаго чӀахӀиял чагӀаде, чӀахӀиял чагӀаде, возрасталъул, цинги чӀахӀиял чагӀаде, жиндасаго цо соналъ, кӀиго соналъ кӀудиял чагӀадехун гьетӀулила, гъоз гьабураб гӀамалалъе. Гъоз кинаб гӀамал гьабунаниги, диналъул вацал, гьагъав инсанас гъоб гьабулел. ХӀисаб гьабе, лъимерила абула гьечӀо. Балугълъиялде вахарав инсанасин, гьагъав пуланав кӀудияв чияс гьабула бихьанила абураб жо гьав чиясги гьабулел. Гьединлъидал чӀахӀияца нахъиязе, жидедасаго гӀисиназе тарбия кьеялъулъ шаригӀаталда, гьаб исламияб шаригӀаталда кӀудияб асар буго. Гьединлъидалила абулеб буго гӀалимзабаца, эбел-инсуда тӀоцебесеб очередалда тӀадаб буго, тарбия кьолел чагӀада тӀадаб буго, жидеца жидерго лъималазе, жидерго цӀалдохъабазе, тренер вукӀа гъов, мугӀалим вукӀа гъов, учитель вукӀа гъов, бокьараб, жидеца лъималазде цо жо малъулел чагӀи рукӀа, гъозие берцинаб нухлъун малъизе рекъараб бугила, тӀадаб бугила абулеб буго гӀалимзабаца. ХӀакимзабаца абулеб букӀун буго, диналъул вацал, хӀисаб гьабе гӀажаибал рагӀабахъ. Нужеца дила нужерго лъимал цӀалдезе рукӀа, ялъунани машгид букӀа гъоб, мадрас букӀа гъоб, ялъунани тренироваться гьари рукӀа гъоб, нужеца лъималазде малъулел чагӀахъе нужеца ритӀугейила гьагъал, إلا عند رجل حسن الدين. Диналъул рахъалъан дагьаб берцинлъи бугев, диналъул рахъалъан мухӀканлъи бугев чиясухъе гурин ритӀугел. لأن دين الصبي على دين معلمه. Щай гъоз гъодин кӀвар гьабула бугеб? Щайгурелъул гьагъав дуца школалде витӀарав, мадрасалде витӀарав, тренировкиде витӀарав, дуегӀан цӀализе витӀарав лъимадул дин букӀунила على دين معلمه, гъов чияс гъосие малъулев чиясул диналда. ХӀисаб гьабе, гъов малъулев чиясул диналда. Гьелъ цинги нилъеца кӀвар гьабизе ккола, нилъер лъималалде щиб малъула бугеб, нилъеца ритӀараб бакӀалъ. Гьанчи суал кьунани, жидеца кинха малъилеб, щибха малъилеб? Гъоб жидеца гьабураб гӀамал, гьале жив машгидалдеги вачӀуна, гӀибадатги гьабула. Гьанчи жинца гьабураб жо лъимадуца гьабизе кканани, кинаб вопрос, нужеца гьединаб вопрос кьунани, кинаб щибха жидеца гьабилеб, жидеда бараб щиб бугебила абунани, цин дуцаго гъоб лъимадуда бицараб, дудаго, мисалалъе босун, машгидалдаса рагӀараб, дуцаго цӀалараб жоялда гӀамал гьабейила. Дуцагоцин. Лъимадуде абилебде цебе дуцаго гӀамал гьабейила. Дуца гъоб лъимадуде абулеб рагӀиги, дуцаго гьабулеб пишаги хилиплъизе тогейила. Дуца лъимадуде абула буго машгидалдеги айила, лъикӀав чагӀигунги вукӀайила, амма дурго действиябаца дуда гъоб, дуца гъоб лъималда бихьизабула буго, мун машгидалдеги унаревлъи, мун лъикӀав чагӀигунги гӀодов кӀунаревлъи. Хадусебги буго абула, дуца гъоб лъимадуде амру гьабугейила. ХӀисаб гьабе, дуца лъимадуде машгидалде айила, лъикӀав чагӀигун вукӀайила, чӀахӀиязул адаб гьабейила абугейила, гьеб амру дуцаго цин гьабун гурони. Гьединго чӀахӀиязул, вореха дуца чӀахӀиязе нух къотӀуге, вореха дуца лъималгун берцин вукӀа, чӀахӀиявгун, чӀахӀиязул адаб гьабе, вореха машгидалъул хъудуге, нилъеца лъималазе гьабулеб насихӀатал, нагью, гъоб дуца абизеги абугейила, цин дуцаго гъоб жо тезегӀан. Гьеле гьеб ункъабго жо, диналъул вацал, нилъеца гьабиялдалъун, нилъеца цин нилъелъго гьаб жо практиковать гьабиялдалъун, يفيد وعظه. Дур вагӀза гьабиялъ досие пайдаги щола, дуца битӀараб нухде вачунаб бугеб гьаб нухалъул пайдаги пихъги гьавасасе щол. Даже аби буго, «فاقد الشيء لا يعطيه» ила. Масалалъе босун, дилъго цо жо гьечӀеб мехалъ, дица цо жо кин кьелеб чияс? Гьединаб гӀарабазул аби буго, «فاقد الشيء», цо жо камурав чиясилаха, «لا يعطيه», гъоб жо кьоларила, кинха кьелеб? Гьединлъидал хӀакъикъаталда лъимер, лъимадуда жедер эбел-эмен рихьараб мехалъ гьереси бицуна. Гьагъаб эбел-инсуда, диналъул вацал, кӀоларо битӀараб гьагъаб лъимадуде малъизе. КӀоларо лъимадуда, гъоб лъимадуца битӀараб абизеги абуларо. Лъимерила жинда жиндир эбел-эмен рихьарал, цинги хиянат гьабула. Гьагъаб лъимадуда кӀоларила абулеб буго, эбел-инсудаги кӀоларила гъоза гъо малъизе аманатлъиялде. Аманат щиб жо? Жедеда божараб, жедеда дица тола буго цо жо гьав чиясда аскӀоб, ялъуни дица бицунеб буго цо чиясда аскӀоб рагӀи, гъоб жо цӀунизе кӀоларила. Гъос бицунила гъоб. Лъимерила абулеб буго, жинда жиндир эбел-инсудасан рагӀуна бугеб хьами, цогиядеха, гьагъаб лъимадуда кӀоларила абулеб буго, эбел-инсудаги кӀоларила гьагъаб мацӀалъ берцинаб, цинги гьуинаб калам бицин. Гьанчи суал кьунани, мисалалъе босун, лъимадуда гъоб жо бичӀчӀинейищилаха бичӀчӀунебила абун, гьалъул пихъ букӀуна кӀодолъараб мехалъха, диналъул вацал. КӀодолъараб мехалъ ритӀухълъи гьабизеги гъоса кӀоларо, кӀодолъараб мехалъ жинда божилъун тараб жо цӀунизеги гъоса кӀоларо, берцинаб гьуинаб калам бицинеги кӀоларо. ХӀисаб гьабе, Анас ибн Малик, радияллагьу гӀангьу. Гьев кьолев вуго эбелалъ, саллаллагьу гӀалайгьи ва алигьи ва саллама, аварагасде, аварагасухъе гьитӀинго вугеб мехалъха, аварагасе хъулухъ гьабизе, аварагасдасан, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, дарсги бос. Гьесила, гӀалайгьиссалату вассалам, авараг чӀаго вугегӀан заманаялъ, вогун цадахъ вукӀиналъ гӀемераб пайда босанила, гьав хъулухъ гьабиялдалъун, гъос гьавулеб пишабалдалъун. Гьанчи гъолъул пихъалъул хӀисаб гьабе, диналъул вацал, гьагъав гьитӀинав чи, гьагъав гьитӀинав чи кӀудиявги гӀун, Абу Гьурайрат, радияллагьу гӀангьу, асхӀабас абулеб буго: «ما رأيت أحدا أشبه بصلاة رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم من ابن سليم، يعني أنس». АсхӀабас абула буго, жинда вихьичӀила цониги чи, цониги чи, гӀалайгьиссалату вассалам, аварагасго гӀадин как балев, гъосго гьабулеб букӀараб движение гьабулев гьав Анас ибн Малик, радияллагьу гӀангьу, хутӀизегӀан. Гъолъул пихъ щиб, диналъул вацал, гьитӀинго аварагасда аскӀов, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, эбелалъ гъов кьей, гьитӀинго гъос гьабулеб пиша гъосда лъай. Жакъа нилъецаги хӀисаб гьабун, ургъел гьабун, цинги хал гьабун, валлагь, гьав чи вугоха шаргӀалда рекъонги хьвадулев, гьасул гӀамалги бугоха шаргӀалдаса унареб. Жинца гьале гьавасасде, гьале гьав чиясде аскӀове лъимер кьелила ракӀалде ккарав чиясулги гьадинго лъугьунарищ, диналъул вацал, нилъер лъимал? Гьанчи цоги, диналъул вацал, нужее вопрос кьунаниха, суал кьунани, дуе дур вас щивлъун вукӀине бокьун бугеб? Дуе дур вас, мисалалъе босун, спортсменлъун бокьун ватанани, дуца гъов витӀизе ккола спортсменал занимать гьарулеб бакӀалъеха. Дуе гъов бокьун ватанани, дуниял гьабулев чилъун вукӀине, дуца гъов светский цӀализе витӀизе ккола. Дин гьабулев чи ватани, жиб-жиб направлениялде ритӀизе кколарилха. Гьелъулги пример буго, диналъул вацал, цо пуланай эбелалъ витӀанила жиндирго вас. Гьаб машгидалда, цинги мадрасабазда бичӀчӀунареб бугонигиха, цинги жиндирго кӀудияв васго вукӀа, эменго вукӀа, витӀанила гӀалимзаби, лъикӀав чагӀи ракӀарулеб бакӀалъе, فصار شيخا للفقهاء ببركة صحبتهم لأنه اقتدى بهم. Гьагъав гьитӀинго эбелалъ гьагъав витӀун вукӀарав вас, гьагъав лъугьанила фикъи лъалел, гӀелмуялъулъ, диналъулъ бичӀчӀин бугел чагӀазул шайихлъун, гъузул устарлъун, гъузул мугӀалимлъун лъугьанила. Гьагъав чагӀада нахъвилълъиналъул баракаталъ. Нилъер жив-живасда, диналъул вацал, тӀадаб букӀуна нилъеца нилъерго лъималазе бищун лъикӀаб дуниялалда тезе. Бищун нилъеда хадуб гъол рукӀине сах-саламатго, гъол рукӀине сахлъиялда, гъол рукӀине гьазги дозги гуккун гурел, Аллагьасул, жалла жалалугьу, гӀалайгьиссалату вассалам, аварагасул нухалда. Гьанчи щибха, диналъул вацал, нилъеца гьедин нилъее лъимал рукӀине бокьанани, нилъеца щиб гьабизе кколеб? ГьитӀинго нилъеца бекьизе ккола гьагъал лъималазул ракӀазулъ, ТӀадегӀанав Аллагь вуго Я, дир вас, Аллагьасда дуца гьабулеб рагӀиги рагӀуна, дуца гьабулеб пишаги бихьула. ويعلم السر وأخفى, Аллагьасда балъгоябги лъала, тӀатун гьабулебги лъала. Гьединго малъизе ккола, диналъул вацал, гьитӀинго лъимер Аллагьасда, Аллагьасул диналда, Аллагьас амру гьабураб жо, вала, нилъеде гьитӀинго как байила абун буго, нилъеде гьитӀинго кӀал кквейила абун буго, хиянат гьабугейила абун буго, чӀахӀиязул хӀурмат гьабейила абун буго. ШаригӀат, исламияб шаригӀаталъ нилъеда тӀадкъарал жалалдеги гьесизе гъо лъимер وأحكامه, гьаб динул ислам шаригӀаталъул ахӀкамадеги нилъеца гьитӀинго гьесизавизе. Гьале гьагъаде нилъеца танани, нилъеца гьагъаб нух, диналъул вацал, малъанани, щиб букӀунеб? Дуда хадуб гьагъаб лъимералъ حياة طيبة, берцинаб чӀаголъи гьабу. Аллагьги, Аллагьасул аварагги разияб. Гьанчи нилъеца лъимадуде, гъоб лъимер гьабураб мехалъ, тӀоцебе нилъеца ахӀулеб жо букӀуна как. Кваранаб гӀиналде ахӀула как, квегӀаб гӀинзуде ахӀула къамат. Гъолъул хӀикмат щибила абунани, гӀалимзабаца абулеб буго: لتكن الكلمة التوحيد وشعار الدخول في الإسلام أول ما يقرع سمع الطفل. Лъимер гьабураб мехалъ тӀоцебе гьагъаб лъимадуда, гӀинзуда рагӀунеб жо букӀайила: لا إله إلا الله, гьеле гьеб рагӀи. Гьедин буго нилъее гъоб лъун лъимадуда тӀоцебе рагӀунеб жо букӀиналъе как ахӀиги къамат гьабиги. Гьелда хадуб дуца гьеб тӀубана, дуца лъимадуда тӀоцебесеб Аллагьасул калима рагӀинабуна, щиб гьабилеб? نعلم الأولاد أحكام الحلال والحرام منذ الصغر. ГьитӀиналдасаго, гъо лъимал уже тамйизлъиялде рахаралдасаго, жо бичӀчӀине гъоза башлагьаралдасаго дуца малъе. Вореха, мун пуланав чиясул, гъосе цо жоги гьикъичӀого босиги босуге, гьаб жо хӀарамаб буго. Дуца цоги чиясул бикъизеги бикъуге, гьикъичӀого цо жоги босуге, хӀалалаб, хӀарамаб жо малъила. ثم نعلم كيف يراقب الله عز وجل في كل أقواله وأفعاله وأعماله. Цинги дуца малъила гьагъаб лъимадуда: вореха, дир вас, дун аскӀов вугониги, ялъунани дур вас аскӀов вугониги, эбел аскӀов вугониги, дуца гьабулареб жо мунго вугеб мехалъги гьабуге. ГӀадамазе зарал гьабуге, гӀадамазе хиянат, рекӀкӀ гьабуге. Аллагьас, диналъул вацал, нилъее тавфикъ кьеги, Аллагьас нилъеда бихьаги, жакъа лъимал ругелщинав чияс эбел-эмен рохизарун, шаригӀаб, исламияб дин, Аллагьги аварагги разияб мангьажалда, къагӀидалда гьал лъимал хьвадизе. والحمد لله رب العالمين. Цо дагьал лъазаризе рачӀарал жалги руго.